się stało, widzowie. Jest niesamowicie źle chyba dla taty. I dziadek tam jest. Już do nas przyjeżdża. Tata!
No to a sprzęgło musisz trzymać. A trzymałem. No źle. To... Wiesz, no musisz się uczyć takich elementów. To jest enduro. To przyjaciel twój. Dobra, luz. Dołucie! Dzieje się! Pamiętaj, pół sprzęgło i więcej gazu. A no i miałem pół sprzęgło. I trzymać to sprzęgło. To próbuj. To od tamtąd będę próbował. No. Na razie sobie na siedząco rób, dobra? Dobra. A potem jak już się wprawisz, to wtedy na stojąco, tak? Dobra. No, bo na stojąco to jest trudno, trzeba mieć więcej gazu, wiesz? Dopóki tego nie przejedziemy. Tu sobie tak, patrz, zobacz. Tu sobie nogami trzymasz, tak, na boki. I sobie tak powoli na pół sprzęgle zjeżdżasz. Pod górkę sobie dodajesz trochę gazu, też na pół sprzęgle i ci wjedzie wszędzie. Trochę na dużą wodę, Kubę, tu wziąłem, ale trzeba jeździć. Coraz lepiej. No, pomału, pół sprzęgło i powoli ruszasz. I nie puszczasz sprzęgła. I nogami się odpychasz, o. Kuba, nogi na bok, dobra. Sprzęgło, sprzęgło, sprzęgło! Dobra, dobra. Właśnie tak musisz pracować. Każdy tak robi. Ło! Wszystko dobrze? Przez muldę? Właśnie. No, pamiętaj, jak jedziesz taką muldą, to już musisz jechać. Nie tu w lewo, w prawo. Tylko już sobie zwalniasz delikatnie, jak wiesz, że nie przejedziesz i nogami się podpierasz. Tata będzie tu próbował, tu gdzie my motorami. No dobra, to nagram. Podnieś Kuba go. Dasz radę? Dobrze! Ha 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 ha!
kurde właśnie. Chyba za dużo. Tu wjechał czy tam? Co? Którędy wjechał? Właśnie nie widziałem. No to widziałem, to jak tu stoi, ostatnie, nie? Ścieżkę nam przetarł. Przeprawowa. No. Teraz to się w ogóle nie wydostanie. To pomożemy. A szybko się tu ściąga? Trochę niżej. Bo mi właśnie zaparowało. Dobrze. No patrz. Dobrze. No bardzo dobrze. No i tu już trzeba posprzęgło, nie? Sprzęgło dusić. Mhm. Jak wiesz, że nie przejedziesz, nie? Dobra. Okej! Pod burkę trzeba mieć gaz. Gaz musisz mieć. Daj to sprzęgło. Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro, jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.